18 нүөмэрдээх ойуур баһаара бэс ыйын түөрт күнүгэр Үөдэй нэһилиэгэр соҕуруулуу арҕаа хайысханнан кэлэн нэһилиэккэ үс точканан чугаһыы сылдьыбыттаах. Манна олохтоох дьаһалта эрдэттэн тэринэн уот эһиги туһаайыгытынан барда диэбиттэрин кытта икки тыраахтырдарыгар булуук кэтэрдэ охсон, хаһыы үлэтин ыытаннар, чугас нэһилиэктэртэн уонна Ньурбаттан көмө тиийэр диэри үс сиринэн манаан уоту дэриэбинэҕэ киллэрбэтэхтэр. Онтон бары билэргит курдук 18 нүөмэрдээх маарга турбут баһаар түргэн үлүгэрдик биһиги нэһилиэкпитигэр эмиэ тиийэн кэллэ. Ол тиийэн кэлэн истэҕинэ оттон Хаҥалас баһылыга Серафим Александрович эһиги уот барда диэтин кытары биһиги ол уот кэлэрин кэтэспэккэбит эрдэттэн бэйэбит икки дьаһалта тракторын ыламмыт булуукка тэрдэ охсоммут сирдэрбитин манан киириэҕэ дэриэбинэҕэ диэммит эрдэ хоруттараммыт бэлэмнэнэ турбуппут. Ол бэлэмнэммиппит бэлэмнэнии үлэбит оннук ыыппыппыт туһалаата. Бииринэн хаамай нэһилиэкпит холобура чугас сирэ 1 километр 200 метр уонна 1 километр 800 уонна километртан эрэ мелла хитигирдик курдук сирдэр боһоҕуруулар өттүттэн биһиэхэ баһаар хуһаан тиийэн кэллэ. Ол гынан баран ыгылыйбатыбыт, уолуйбатыбыт, барыта хонтуруолга турбутун быһыытынан биһиги бу баһаары оттон бэлэмнээх көрүстүбүт. Туох баар ДПК-ларбыт бары тахсаннар, элбэх техника тахсан дьоннорбутун барыларын сөпкө аттаран Хлебников диэн сир өттүнэн иирэннэн уонна Эбэ муостатын өттүнэн дьоннорбутун туруорта үс точканан туруортааммыт ровно кэлиэхтээх сирин барытын онон бүөлүү тутаммыт Ньурбаттан дьоннор тахсыахтарыгар көмө кэлиэр дылы бэйэбит оттон төһө сатыырбытынан төһөйбүт кыайарынан оннук дьаһанныбыт. Дьонтон ити кэлин РТП халайааччытынан биһиэхэ Иннокентий Иннокентьевич тиийэн кэлэн сөптөөх дьаһалы биэртэлээн, сөптөөх маршруттары оҥортоон, сарсыарда дьаһалтаҕа манна штаб буолан олоробут. Ол онно тиийэн кэлэн дьоннорум бу дьаһалта минньиэр кэлэн кэтэһэн олоророннор бу манна бу команда манна бара, бу команда манна бара диэтэ да бары оҕурдук үлэлээн бу күн бүгүн отто иһин уоппутун тутан олоробут уонна бэҕэһээ ити иһин күүстээх ымыр түһэн арыый даҕаны уоту мөлтөттө. Ол гынан баран биһиги иһирбит, дьуукулабыт да, миэһээммит даҕаны туох торфяниктаах буолан ол онто кутталлаах. Холобура эбэбит, миэһэммит уҥуорга өттө барыта ходуһата көрдүргэннээн быйыл оттоммот уонна хас сылын оттоноро биллибэт. Ол онтуйбутун кытта үлэлээтибит уонна бу манна Үөдэй нэһилиэгиттэн ураты бу ыаллыы сытар нэһилиэктэрбит чуолаан Хорулаттан күүстээх үчүгэй ДПК кэлэн сөптөөх үлэни ыыта сытар. Чаппандалар кэлэн көмөлөстүлэр. Таркаайылар бу үһүс күннэрин төрдүс үһүс күннэригэр эмиэ кэлэннэр үлэлии сылдьаллар. Маартан кэлэн вода көмөлөспүтэ уонна биири бэлиэтиэхпин баҕарабын бу ыраах ыаллыы сытар улууспут Тамалакаан сириттэн ДПК тан үс пожарник уолаттар кэлэннэр отой кинилэр көмөлөстүлэр уонна ити эппит точкаларбар хаамай ордук баайан хуолун кытыытыгар Хлебников өтөҕө диэн сиргэ ол онтон отой киирэн испитин баһаарнай массыыналарын олох уу кутанна түүннэри күнүстэри үлэлээтилэр. Кыра аҕыйах биир-икки чаас утуйа-утуйалар биһи уолаттарбытын кытта тэбис-тэҥҥэ сырыттылар. Уонна Хорула ДПК эмиэ баһаарынай массыыната бу муостабыт диэки, илин түөлбэ диэки барыыга эмиэ онно отой күннэр-түүннэри үлэлээн бу биһи бүгүн эмиэ үлэлии сылдьар. Тамалакааннарбыт бэйэлэрэ үөһэ бүлүүгэ эмиэ чыыс биллэриллэн онно барбыттара. Уонна ону таһынан бу биһиэхэ икки күн Приморьеттан тянуччалар диэххэ олор кэлэннэр биохонис киһи кэлэн манна базаланан бараннар бэҕэһээҥиттэн ити эппит сирдэринэн бары тарҕананнар олох күүстээхтик үлэлии сылдьаллар. Ону ити Инстаграмҥа уонна WhatsApp ситимигэр дьон бу дьоннору аһата күүлэйдэтэ аҕалбыт курдук өйдөөннөр ити наһаа мээнэ суруйалларыттан биһиги хомойобут. Ол дьоннор бары профессионал уонна уоту кытта баһаары кытта үлэлээбит дьоннор, уопуттаах дьоннор 15 сүүрбэ 30 сыл үлэлээбит дьоннор кэлэ сыталлар. Кинилэр хайдах даҕаны манна күүлэйдии кэлбэттэр. Отой сөптөөхтүк дьаһананнар үлэлии сылдьаллар. Аан бастаан кэлэллэригэр аһылыктара суох кэлбиттэр, ону хааччыйдыбыт. Ол биһиги эбээһинэспит да буолар. Онтон билигин бэйэлэрэ сөптөөх сирдэринэн булунаннар, бэйэлэрин хааччынаннар ити Бүлүү өрүскэ Чэ боростуойдуу эттэххэ, бу айан суолун кытыытыттан Хлебников диэн сиртэн иккис күннэрин манна хорутаннар, минерализованнай полоса оҥороннор Бүлүү өрүс эбэбитигэр дылы астара бардылар. Чэ аҕыйах километр хаалла, онуттан бэйэтэ ким Иннокентий Иннокентьевич өссө чуоккайдаан этиэҕэ, ол сирдэргэ барыта маннык точкаларынан тарҕананнар тураннар лаппаахыннан илии үлэтинэн уонна штиль дружбаннар маһы охтороннор ол тугу ыраастыахтаахтар полосаны уонна иккистээн ол онно дьэ хайыахтаахтар күүстээх үлэ барыахтаах. Онон бу баһаар уопсай баһаар турбутугар уонна дьаархаттарбын умнууппун дьаархаттарым эмиэ кэлэн көмөлөспүттэрэ уонна бары бары үлэлии сылдьаллар. Аны дьоннорбутун буолланна биһи нэһилиэкпит кыра дэриэбинэ турар турбат эр киһитэ 30 киһи бу уже хаһыс күннэрэ алтыс сэттис күннэригэр үлэлии сылдьаллар ол иһин балаҕаммытыгар аһылык итии аһылык тэрийэммит икки сменаннан түүннэри күнүстэри үлэлии сылдьар дьоннорбутун барыларын аһата сылдьабыт бүгүҥҥү туругунан 148 киһини аһата сылдьабыт ол гынан баран манна этиэхпитин баҕарабыт правда биһиги ол бу барыларын бэйэбит аһылыкпытын аһата сырыттахпытына улууспут дьаһалтатын өттүттэн аһылыгынан уонна улуус Ньурба оройуонун ИП-лара билэр-билбэт дьоннорбут бары куораттан биир, биир үөдэйдэрбит түмсүүлэрэ уонна аймахтарбыт дьэ дьоннор бары аһал ким аһылык ыытар, ким тэрил ыытар, ким харчынан көмө ыытар, ол онон барытынан көмөлөһөннөр бу оттон уопсай бу алдьархай тахсыбытын ону өрүһүйэ сылдьабыт. Оттон үчүгэйэ диэн биһиги бу нэһилиэнньэлээх пууммутун уокка уоту киллэрбэтибит. Ол биһиги саамай кылаабынай ыалбыт сорукпут. Онон күндү олохтоохтор, күндү дьоннор бу маннык ыксаллаах быһыы үөскээн турдаҕына бэйэ-бэйэни буруйдаспакка бары биир киһи курдук өйдөөх-санаалаах түмсэн үлэлээн хамсаан бу иэдээнтэн оттон босхолонорбутугар бу Ньурба оройуоннар буолбатах, хирин улуустара бары маннык туохха быһылааҥҥа киирэн олороллор. Дьэ, кылгастык эттэхпинэ итинник. Билигин уоту кытыылаан мин полоса тардаһын үлэтэ хаһыс да күнүн бара турар. Манна Үөдэй олохтоохторо түүннэри-күнүстэри уонтан тахсалыы киһи буолан сменанан трасса кытыытын Хлебников өтөҕүттэн Дьуукалаҕа киирии аартыкка диэри мин полоса хаһыытыгар сылдьаллар. Маны сэргэ уу кутар биэдибэсти улахан самолет иккис күнүн уу кутан уоту муруоруга улахан көмөнү оҥорор. Бүгүҥҥүнэн үлэтин түмүктүөхтээх. Эрдэ эмиэ икки күн МЧС уу кутар бөртөлүөтэ үлэлээбит. Аха, хаамай деревня чугаһатта Дэриэбинэттэн километр 200 метр курдук буолуо Хлебников өтөҕө диэн. Бу трасса кытыыта. Бу биир өттүбүтүгэр буоллаҕына туох Лүксүкээн диэн үрэх барар. Ону манна бу полоса тардыбыппытын ити ыраастаан дириҥэтэ сылдьабыт. Олохтоохтор манна чэ короче туох диэхпин 12 буола сылдьабыт. Техникаларбыт бу тураллар. Онно билигин билиҥҥи кэмҥэ бу билигин сөмөлүөт кэлэн уу кута сылдьар. Онно ити иһирдьэ киирэн туох буруолаабыт сирдэрин иһин кутаттыыр, кутан ааһар. Мотопомпаннан ыстараммыт умуллартыыбыт. Оннук үлэлии сылдьабыт. Ол пятницаттан саҕалаан түүҥҥү күнүскү симиэнэ курдук хайдыһаммыт уончалыы киһи үлэлии сылдьабыт. Приморьеттан кэлбит бүөһүн үс парашютист-десантниктар иккис күннэрин Үөдэй сиригэр үлэлииллэр. Үс биригээдэнэн аттаран, икки биригээдэ Дьуукалаҕа, биир биригээдэ Сата территориятыгар. Түүннэри-күнүстэри Лаппаахы Дружба көмөтүнэн мин полоса хаһыытыгар илиинэн үлэлииллэр. Хас да учаастакка араараммын үлэлэтэ сылдьабын. Бу Приморьеттан кэлбит икки группа, биир группа 14 киһиттэн турар, иккис группа 17 киһиттэн, 17 кило группаны бу бэйэтэ сүрдээх торфяной участок. Ону болаан бу илиинэн хаһайдаллар. Техника ото туһанабыт тугу мен полоса оҥорон баран онтон дальше аллара түһүм тоҥор дылы тоҥор дылы биохонтон бир метр аады. Бу дьукула диэн отто ходуһалаах ири онно киллэрбэккэ үлэбитин онно хааллыбыт уонна ото мантан илиинэн хаһыылары үс километр буолуо. Бүгүҥҥү заданиелар оннук. Уонна дальше ото бу Бүлүү өрүһүгэр тиийэ замкнуть гыныахтаахпыт. Уопсай уһуна биир көс 2 километр. Ити көнөтүк бардахпына, онтон ол баһаары батыһаммын бардахпына. элбэх. Ону пока расчеттаабыппын. Бүгүҥҥү заданиелары үс километр илиинэн хаһан. Бу сүрдээх дириҥэ ити көрөҕүт. Итиннэ хаһыахтаахтар. Та үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Оттон бүгүн бүгүҥҥү туругунан биир баһарбыт локализация биэрдибит. Киэһэ күннээдигинэн бу көрөн бараммыт быһаарыныыларбыт буолуо. Онон бүгүн бу үөдэ баһара кэлэ сылдьабыт. Маннаттан бу федеральный күүстэрли сылдьаллар. Аһылыктара, туохтара боппуруостар бүгүн быһаарыстыбыт. Онон нэһилиэк баһылыктара дополнительнай мобилизационнай күүстэр сөдүл олоргынан бэлиэтэтибит. Онон B200 үллүү сылдьар бүгүҥҥүнэн үлэлээн бүтүөхтээх. Ол кэнниттэн биһиги дьэ умуллуу баһаардарга улахан күүһү ууруохтаахпыт контролга. Үөдэй нэһилиэгэр ойуур баһаарын умуруорууга олохтоох нэһилиэнньэни уонна федеральнай күүстэри сэргэ Бүлүү ГАО-Лесресурс, Ньурба ГАО-Лесресурс, федеральнай авиалесохрана тэрилтэлэрэ уонна Хорула, Дьаархан, Тааркаайы нэһилиэктэрин добровольнай баһаарынай хамаандалара көмөлөһө сылдьаллар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.